Bien-aimés frères et sœurs, en cette matinée qui commence avec force, nous nous unissons dans la prière, inspirés par les paroles du psaume 6, un cri profond pour la délivrance, la justice, la guérison et une réponse immédiate du ciel. La parole déclare « Aie pitié de moi, Éternel, car je suis sans force ». L'Éternel a entendu ma supplication. C'est la prière de celui qui sait que Dieu n'ignore jamais une âme sincère. Quand le ciel se penche, le poids de l'âme se brise, la maladie recule et le mal est repoussé. Si tu cherches la protection, la guérison ou la victoire pour toi ou pour ta famille, écris ton nom dans les commentaires. Et si tu n'es pas encore abonné, fais-le maintenant et rejoins-nous chaque jour sous l'autorité du Dieu qui répond avec puissance. Maintenant, prépare ton cœur, car lorsque Dieu entend, sa réponse n'est jamais petite. Seigneur mon Dieu, en ce moment sacré, je m'élève dans la prière avec autorité. Je crie vers le ciel pour la justice, la protection et la délivrance. Je ne viens pas avec des mots vides, ni avec des prières apprises par cœur. Je viens avec un cœur en feu, une âme entièrement à toi, convaincu que tu es le seul à pouvoir me défendre lorsque tout semble se dresser contre moi. Le psaume 6 dit « Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal, car l'Éternel a entendu la voix de mes larmes. » Et c'est dans cette certitude que je prie, car je sais que lorsque tu entends, tu te lèves, tu agis et tu ôtes de ma vie tout ce qui tente de m'arrêter. Je te prie parce que je te fais confiance. Je parle parce que je sais que tu réponds. Et je te cherche, car je crois que des délivrances sont déjà en train d'être relâchées, même si mes yeux ne les voient pas encore. Seigneur, des voix s'élèvent contre moi. Des paroles empoisonnées lancées comme des flèches invisibles, cherchant à atteindre ma paix, mon courage, ma foi. Des gestes froids, déguisés en politesse, tentent de me miner de l'intérieur. Certains ne supportent pas de voir ta main sur moi, mais je ne crains pas ces intentions cachées. Je ne fuis pas devant ceux qui veulent m'affaiblir. Je me positionne dans la prière et je déclare qu'aucune force contraire ne prospérera contre ma vie. Aucun plan formé contre moi ou contre ma maison ne restera debout. Car tu es mon défenseur, tu es mon juge. Tu es le Dieu qui entend mes larmes et qui répond avec autorité. Tu sais, Seigneur, tout ce qui a été tramé dans l'ombre. Tu connais les conversations cachées, les intentions dissimulées, les regards chargés de malveillance. Et je te remets tout cela, car je refuse de porter le fardeau de devoir me justifier. Ma cause est entre tes mains. Seigneur, combien de fois ai-je marché en portant le poids d'être attaqué sans comprendre pourquoi? Combien de fois ai-je été blessé sans lever la main, jugé sans être entendu, entouré de regards qui attendaient ma chute? Mais le psalmiste aussi a crié pour obtenir miséricorde en disant « Éternel, ne me reprends pas dans ta colère, ne me châtie pas dans ton courroux. » Je m'accroche à cette parole, car malgré mes limites, tu me connais et tu ne rejettes pas un cœur brisé. Je crie vers toi, non parce que je me crois juste, mais parce que je crois en ta justice. Je prie, non parce que je suis parfait, mais parce que je t'appartiens. Et je sais que tu ne délaisses pas ceux qui sont à toi. Tu te lèves pour ceux qui fléchissent les genoux et ouvrent leur cœur avec vérité. Que toute attaque secrète, toute conspiration silencieuse, toute intention mauvaise soit maintenant brisée par ta main, Seigneur. Que tout ce qui a été bâti dans l'ombre pour ralentir ma marche soit détruit maintenant au nom du Dieu très haut. Qu'aucune parole lancée contre moi n'ait plus de pouvoir que ta parole proclamée sur ma vie. Qu'aucun projet des hommes ne l'emporte sur les plans du ciel. Qu'aucune tentative de chute ne freine ce que tu m'as promis. Je ne prie pas seulement pour me protéger. Je prie comme on bâtit une muraille spirituelle, comme quelqu'un qui revêt l'armure vivante. Comme quelqu'un qui croit que lorsque Dieu intervient, même les ennemis les plus puissants sont désarmés. Seigneur, je refuse de vivre dans la peur. Je refuse de reculer face à la pression. Je refuse de me laisser transformer par les attaques. Je te prie de garder mon cœur pur et ma posture ferme. Que je ne devienne pas ce que les autres ont tenté de faire de moi. Que je ne plie pas devant ce qu'ils veulent m'imposer. Que je ne sois pas souillé par ce qu'ils ont voulu me lancer. Car mon identité est ancrée en toi.
et ce qui vient du ciel ne se soumet pas aux ténèbres. Que mon âme soit protégée de l'intérieur, et que tout esprit de confusion, tout poids émotionnel, toute parole malsaine, toute atmosphère lourde soit dissipée maintenant. Car là où ton esprit habite, il n'y a pas de place pour les ténèbres cachées. Je déclare la lumière sur tout ce qu'ils ont voulu cacher. Je déclare la liberté sur tout ce qu'ils ont voulu emprisonner. Je déclare la paix là où ils ont voulu semer la guerre. Père, que ceux qui me veulent du mal voient de leurs propres yeux qu'il y a un Dieu qui prend soin de moi. Non pas pour que je sois glorifié, mais pour que ton nom soit reconnu, que tu te lèves avec force et que ta justice soit visible, que ta réponse réduise au silence toute accusation, que ta présence soit comme un feu autour de moi, que toute fausseté tombe à terre, que tous les masques soient arrachés, que toute manipulation soit dévoilée, que chaque cycle de représailles soit brisé dès maintenant. Je ne dépends pas de l'approbation des hommes, car j'ai déjà été validé par le ciel. Et ce que le ciel valide, aucun enfer ne peut l'annuler. Seigneur, je te prie aussi pour le discernement, que je sache où poser mes pas, à qui parler et quand me taire, que ma bouche soit guidée par ta sagesse, pour que je ne réagisse pas selon la chair, mais que je me déplace par l'esprit, que je sache quand avancer, quand attendre, quand parler et quand te laisser agir, que je ne livre pas mon cœur au ressentiment, mais que je ne baisse pas non plus la garde devant l'injustice. Apprends-moi à vivre avec les yeux ouverts et l'âme en paix, et pendant que je prie, je peux déjà sentir ton secours arriver. Je perçois déjà que quelque chose est en train de bouger dans les cieux. Je crois déjà que ce qui était un obstacle est en train d'être ôté. Je peux me relever avec confiance, car je sais que cette prière est entendue. Le psaume 6 déclare que ceux qui me poursuivent seront confondus et reculeront. J'y crois, je le déclare. Que tout plan contraire perde sa force, que toute injustice perde son influence, que tout persécuteur soit dans la confusion. Car quand le Seigneur entre dans la bataille, aucun mensonge ne tient face à la vérité. Quand il marche devant moi, aucune force ne peut résister. Seigneur mon Dieu, en cette heure de prière, je me tiens devant toi avec tout ce que je suis et tout ce qui a encore besoin d'être restauré. Tu connais les zones de mon être que je ne comprends même pas moi-même. Tu vois là où mes forces ne suffisent plus, là où la douleur s'installe en silence, là où la fatigue se cache derrière les gestes automatiques. Aujourd'hui, je ne te prie pas seulement pour une délivrance extérieure, je te supplie pour une guérison profonde, une restauration totale qui ne peut venir que de tes mains. Ta parole dit dans le psaume 6, « Aie pitié de moi, Éternel, car je suis sans force. Guéris-moi, Éternel, car mes os sont bouleversés. » Et c'est exactement ce que je ressens. Il y a en moi des choses qui ne tiennent plus, des douleurs qui ne s'effacent pas avec le repos, des blessures invisibles qui saignent en silence. Seigneur, je te demande, touche ce que personne d'autre ne peut atteindre. Viens visiter les zones oubliées de mon cœur. Pénètre dans ces émotions refoulées, dans ces traumatismes que j'ai enterrés pour ne pas y faire face. Va au-delà du physique, au-delà de l'émotionnel. Restaure ce qui s'est brisé sans bruit, guéris ce qui est tombé malade sans cri. S'il y a une maladie dans mon corps, que ta présence vivante la touche maintenant. Que toute inflammation, tout déséquilibre, toute cellule malade, tout diagnostic, tout symptôme inexpliqué s'incline devant ton autorité. Que ma chair obéisse à ta voix, que mon corps ressente le souffle de ton esprit guérisseur. Mais si la douleur est plus profonde, si elle vit dans l'âme, dans ce que personne ne voit, alors que ta guérison soit encore plus intense. Va là où la blessure a commencé. Va jusqu'au point de rupture de mon âme. Et là, Seigneur, sème la vie nouvelle. Combien de fois me suis-je levé avec le sourire dehors, mais des cris étouffés dedans? Combien de fois ai-je tenu mon quotidien, avec un épuisement qui n'était pas physique, mais de l'âme? Je te remets cette fatigue, je te remets ce poids qui ne correspond pas à l'appel que tu as mis sur ma vie. Je refuse de vivre à moitié.
Je refuse de survivre dans un corps qui s'est habitué à fonctionner en mode automatique. Tu m'as créé pour vivre pleinement, avec vigueur, avec une joie véritable. Et c'est pourquoi, avec foi, je te demande, aujourd'hui, renouvelle mes forces. Répare en moi ce que le temps, les luttes et les chocs de la vie ont tenté de briser. Que ma pensée soit apaisée, que ma poitrine respire à nouveau la légèreté, que ma foi palpite à nouveau avec puissance, que mon intérieur s'aligne au ciel. Seigneur, s'il reste en moi des paroles anciennes qui résonnent encore, des mots qui m'ont blessé, rabaissé, freiné, mis en alerte constante, ôte-les maintenant. Efface de ma mémoire émotionnelle ce qui m'a rendu malade. Réécris sur ma vie une vérité nouvelle, que mon identité ne soit plus façonnée par mes cicatrices. Que ma valeur ne dépende pas de ce que j'ai perdu. Je ne suis pas la somme de mes blessures ou de mes défaites. Je suis ce que tu dis que je suis. Et si tu m'appelles ton enfant, alors c'est en tant qu'enfant que je veux vivre. Entier, restauré, guéri, libre. Le psaume 6 nous montre un psalmiste à bout de force qui pleurait au point d'inonder son lit. Peut-être que moi aussi j'en suis là, vidé de l'intérieur, fatigué de me battre en silence, dormant avec le cœur serré, essayant de faire bonne figure alors que tout s'effondre en moi. Mais comme il est écrit, je crois que tu entends mes pleurs. Je crois que tu recueilles mes larmes. Et plus encore, je crois que tu transformes chaque larme en réponse. Aucune douleur n'est vaine quand elle est déposée sur ton autel. Aucun soupir caché n'échappe au ciel. C'est pourquoi je prie avec intensité, non pas pour dramatiser ma douleur, mais pour te la confier, pour dire que je ne veux plus porter cela seul. Prends, Seigneur, prends ce fardeau qui m'empêche de m'élever, prends ce qui me ronge, prends ce qui me retient en arrière, ce qui m'empêche de vivre en paix. Je te demande aussi la guérison dans mes relations. Car certaines blessures ne viennent pas seules. Certaines douleurs sont le fruit de personnes. Il y a des marques laissées par des paroles, des rejets, des trahisons, des absences. Seigneur, touche les souvenirs qui font encore mal. Libère mon esprit des dialogues intérieurs, des mémoires qui me paralysent. Que je ne revive plus ce que je ne peux pas changer. Que je sois libre de tout ce qui m'attache au passé. Que mon âme soit guérie de ce qui n'existe plus, mais qui m'emprisonne encore. Restaure ma capacité à faire confiance, à aimer sans peur, à m'ouvrir sans me cacher derrière des murs émotionnels. Que je vive à nouveau dans la légèreté. Et, si tu veux m'enseigner quelque chose au milieu de cette douleur, alors enseigne-moi, mais ne me laisse pas y rester pour toujours. Que cette saison s'achève, que ce désert fleurisse, que cette vallée devienne témoignage. Je crois en la puissance de ta parole, et le psaume 6 me rappelle que les larmes ont une fin, que la douleur ne dure pas toujours, que tu entends, que tu réponds, que tu transformes. Et c'est sur cette foi que je continue de prier, car même si tout semble figé à l'extérieur, je sais que quelque chose change déjà en moi. Parce qu'une prière sincère ne revient jamais vide, parce que tu ne rejettes jamais un cri vrai. Parce que celui qui se brise devant toi est toujours relevé avec gloire. Seigneur, je me tiens à nouveau devant toi, mais plus seulement comme quelqu'un qui cherche un soulagement. Je me tiens comme quelqu'un qui commence déjà à percevoir que même après les jours les plus sombres, tu fais naître du nouveau en moi. Aujourd'hui, je prie les yeux encore marqués par les larmes, mais le cœur fermement ancré dans un Dieu qui transforme la douleur en recommencement. Le psaume 6 dit: je baigne ma couche de mes larmes, j'arrose mon lit chaque nuit. Oui Seigneur, j'ai connu ces nuits, des nuits où personne ne voyait, personne n'entendait, mais le ciel était là, tu voyais, tu recueillais chaque larme comme une semence. Et maintenant, je te prie, que ce sol arrosé de larmes porte du fruit, que là où il y avait détresse, jaillissent les bénédictions, que là où mon âme était desséchée, germe une nouvelle espérance. Père, j'ai compris qu'il existe des larmes qui ne sont pas des signes de faiblesse, mais des actes de foi. Car pleurer à tes pieds, c'est faire confiance, même sans mots, que tu comprends tout. C'est savoir que pendant que le monde dort, le ciel agit. Que pendant que le cœur s'effondre, ta main se met en mouvement.
Aujourd'hui, je ne te prie pas pour ne plus jamais pleurer. Je te prie pour que ces larmes ne soient jamais vaines, que chaque sanglot devienne une réponse, que chaque douleur devienne un témoignage, que chaque nuit noire soit vaincue par ta lumière qui ne faillit jamais, que ce qui semblait être la fin soit en réalité un commencement, que ce qui m'a blessé donne maintenant des fruits de maturité, de guérison, de but, de foi inébranlable face au vent. Seigneur, il y a des bénédictions qui ne naissent qu'après qu'une chose meure, des victoires qui n'arrivent qu'après le renoncement, une croissance qui ne vient qu'après le brisement. Et c'est pourquoi je te rends grâce, même pour les saisons les plus difficiles. Non pas parce qu'elles étaient bonnes, mais parce que tu m'as soutenu dans chacune d'elles. Et aujourd'hui, en regardant en arrière, je vois que j'ai été blessé, mais pas détruit. Abattu, mais me relevant avec plus de force. Que j'ai pleuré, mais aujourd'hui je parle avec la certitude que tu étais là à chaque larme. Je n'ai jamais été seul, même quand personne ne comprenait, tu comprenais. Même quand tous sont partis, toi tu es resté. Et ta fidélité, silencieuse, m'a façonné. Père, je déclare que ce nouveau temps a déjà commencé. Non parce que tout a changé à l'extérieur, mais parce que quelque chose a changé en moi. La foi née au milieu des larmes est plus solide. La confiance qui a traversé la douleur est plus profonde. Et ma relation avec toi ne dépend pas de ce que je reçois, mais de ce que je reconnais. Tu ne m'as jamais abandonné. Tu as entendu ma supplication. Le psaume 6 le déclare avec puissance. L'Éternel a entendu ma supplication. L'Éternel accueille ma prière. Et c'est cette certitude qui me donne la force de continuer. Je ne prie plus comme un mendiant en quête de réponse. Je prie comme un enfant qui sait que son père veille. Je prie comme quelqu'un qui a compris que le temps de la douleur n'est pas une fin, mais une préparation à la moisson. Seigneur, je reçois ce nouveau temps qui suit la douleur. Que viennent les jours de paix après la guerre. Que viennent les réponses mûries dans le silence. Que viennent les relations alignées durant l'isolement. Que viennent les ressources préparées pendant mon attente. Que reviennent les rêves restaurés. Que naissent les recommencements que tu as déjà écrits. Je ne veux pas revenir à ce qui était avant. Je veux vivre ce que je n'ai encore jamais vécu. Je veux accéder à ce que seuls ceux qui sont restés debout après l'épreuve peuvent recevoir. Non parce que je suis fort, mais parce que je n'ai jamais lâché ta main. Que cette nouvelle saison soit marquée par une grâce doublée, une paix qui dépasse tout entendement, des directions claires et des bénédictions inattendues. Je prie aussi pour les bénédictions invisibles, Seigneur, celles que personne ne voit, mais qui changent tout. Que je sois béni avec sagesse dans mes décisions, avec discernement pour éviter les pièges, avec sensibilité pour reconnaître ce qui vient de toi, avec paix pour attendre ton temps, avec courage pour dire non à ce qui semble bien, mais ne vient pas du ciel. Que ces bénédictions façonnent mon caractère, fortifient ma foi et me rendent prêt à porter ce que tu vas me confier. Je ne veux pas de bénédiction qui m'éloigne de toi. Je ne veux pas de victoire qui me ferait oublier qui m'a soutenu dans l'épreuve. Que je vive dans une gratitude constante. Que chaque victoire soit déposée sur ton autel, comme une offrande vivante de reconnaissance et de dévotion. Seigneur, si quelqu'un prie maintenant avec moi, les yeux encore pleins de larmes, fortifie son cœur. Fais pour cette personne ce que tu es en train de faire pour moi. Transforme la douleur en maturité, le fardeau en légèreté, le désespoir en foi. Que cette prière marque la fin d'un cycle d'angoisse et le début d'une saison de renouveau. Qu'à partir d'aujourd'hui, quelque chose change dans le monde spirituel. Que ce qui était bloqué se libère. Que ce qui était retenu soit relâché. Que ce qui semblait éloigné se rapproche. Et que, même s'il reste des larmes, qu'elles soient désormais différentes, des larmes de guérison, de reconnaissance, d'adoration, que ce soit le commencement d'une nouvelle histoire, et si je dois traverser à nouveau des nuits difficiles, que jamais je n'oublie ce que tu as déjà fait, que ma mémoire ne perde pas le souvenir de tes œuvres, que mon cœur ne se ferme pas à ton toucher, que mon esprit reste sensible à ta voix.
que je continue à te chercher, non seulement dans la douleur, mais aussi dans la paix, que ma vie reste constante dans la foi, que ma dévotion ne dépende pas des circonstances, que mon adoration ne s'éteigne pas à cause des combats, car maintenant je sais, il y a des bénédictions qui ne naissent qu'après les larmes, et lorsqu'elles naissent, elles portent une force qu'on ne peut pas expliquer, seulement vivre. Seigneur mon Dieu, en cette heure, je te prie comme quelqu'un qui a déjà connu des nuits silencieuses, longues, trop sombres, des nuits où le corps était allongé, mais l'âme debout, luttant en secret, des nuits sans mots, mais où ton oreille entendait les cris étouffés de mon esprit. Je viens à toi comme quelqu'un qui connaît les chambres sombres de l'angoisse, qui s'est déjà assis au bord du lit sans savoir quoi faire, qui a essayé de dormir, mais n'a pu que pleurer. Le psaume 6 dit « Je suis épuisé par mes gémissements. Chaque nuit, je baigne ma couche de mes larmes. » Et ce verset n'est pas une image pour moi, c'est ma réalité. Je sais ce que c'est que de prier sans force, de pleurer jusqu'à ce que l'oreiller devienne un autel. Mais aujourd'hui, je prie non seulement comme quelqu'un qui se souvient de la douleur, mais comme quelqu'un qui commence à comprendre que c'est dans ces nuits les plus rudes que tes miracles ont commencé à s'écrire. Seigneur, je sais qu'alors que le monde dort, ton esprit agit, que pendant que tous se reposent, le ciel travaille, que pendant que tout semble figé, l'invisible est déjà en train d'être transformé. Et c'est pour cela que je prie avec tant de certitude. Le miracle ne naît pas sur la scène, il naît dans le secret. Il ne commence pas dans la foule, mais dans le silence. Il ne surgit pas quand tout va bien, mais quand tout semble s'écrouler. Et ce fut dans ces nuits-là que tu as commencé à changer mon histoire. Sans annonce, sans signe visible, sans épreuve, mais avec ta présence réelle, invisible, puissante, agissant en moi, réorganisant tout. C'est pourquoi je te loue, même pour ces nuits sans sommeil. Car aujourd'hui je sais, le ciel était à l'œuvre, même quand tout semblait silencieux. Combien de fois ai-je demandé des réponses immédiates, sans entendre un seul mot? Et pourtant, au réveil, quelque chose en moi avait changé. Le poids avait diminué, la direction était devenue plus claire. La paix que je n'avais pas pu produire par moi-même était là. Ce n'était pas par force humaine. C'était toi, Seigneur. C'était ton miracle discret, qui n'est pas apparu dans les lumières ni dans des voix audibles, mais qui a touché mon esprit avec une précision chirurgicale. Et aujourd'hui, je prie, Seigneur, pour que ces miracles silencieux continuent. Parce que j'en ai besoin. Je ne te cherche pas seulement pour des événements spectaculaires, mais pour ces touches profondes que toi seul peux apporter. Touche mes pensées, touche ce qui me trouble, touche ce qui me bloque. Et que, pendant que je prie, quelque chose soit réorganisé en moi. Je sais, Père, qu'il existe des prières sans larmes, mais lourdes de poids. Des nuits où nous ne savons même pas former une phrase, mais où le cœur gémit avec intensité. Et je te remets chaque soupir non exprimé, chaque prière interrompue par la fatigue, chaque « Seigneur, aide-moi » prononcé avec les yeux et non avec les lèvres. Je te remets cette douleur que personne n'a vue, cette angoisse que j'ai cachée même à moi-même, ce combat mené en silence que toi seul as suivi de près. Car je crois que tu ne méprises pas ce qui est secret. Tu n'ignores pas les coulisses de la foi. Et le psaume 6 me le rappelle. Même au milieu des pleurs, tu te penches. Même pendant les nuits épuisantes, tu réponds. Alors je te prie, Seigneur, que ton miracle vienne aussi aujourd'hui. Même s'il ne vient pas sous forme de réponse visible, qu'il vienne comme un changement intérieur. Qu'il vienne comme une clarté mentale, comme une tranquillité inattendue. Comme une force surgie de nulle part, qu'il vienne comme un soulagement dans la poitrine, comme un repos pour l'âme, comme une conviction dans l'esprit. Que tes miracles ne soient pas seulement ce qui change les circonstances, mais ce qui transforme ma manière de les traverser. Qu'à ton toucher, je me lève avec un nouveau regard, que je vois au-delà de ce qui m'entoure, que je commence à discerner ce qui me troublait, que je sache quand m'arrêter, quand agir, quand me taire et quand simplement me reposer en toi. Seigneur,
je prie aussi pour tous ceux qui vivent leur propre nuit d'angoisse. Ceux qui paraissent forts à l'extérieur, mais qui sont brisés à l'intérieur. Ceux qui ne savent plus quoi faire et s'allongent chaque soir dans l'attente d'un soulagement. Que cette prière les atteigne comme une réponse vivante. Que ces paroles soient la confirmation que tu es proche, que même dans le silence tu es à l'œuvre, que le miracle a déjà commencé, même s'il n'est pas encore visible. Qu'ils sachent que ton action ne dépend ni du bruit, ni de grandes manifestations. Elle dépend d'un cœur sincère, et ça, ils l'ont. Alors que chaque personne qui prie avec moi sente ta présence envahir ce moment. Que ta chaleur entre dans la chambre, touche la poitrine, purifie les pensées, chasse la peur. Seigneur, apprends-moi à valoriser ce que tu fais dans le secret, que je ne méprise pas les petits commencements, que je n'ignore pas le temps de la semence, que je ne me décourage pas si je ne vois pas encore la récolte. Apprends-moi à voir que chaque larme semée avec foi est un miracle en gestation. Que chaque nuit traversée dans la prière est une victoire dans le monde spirituel. Que chaque soupir remis entre tes mains est un autel dressé. Que le ciel voit tout. Et que toi, Seigneur, tu honores ce que personne n'a vu. Apprends-moi à te faire confiance sans dépendre de signes visibles. Apprends-moi à me reposer sans cesser de croire. Apprends-moi à attendre sans être paralysé. Apprends-moi à comprendre que ton œuvre va au-delà de ma logique, et lorsque viendront d'autres nuits difficiles, que je ne les traverse pas avec crainte, mais avec reconnaissance. Car je sais maintenant, c'est dans ces nuits-là que tu visites tes enfants avec des révélations profondes. C'est dans le silence que ta voix est la plus claire. C'est dans l'obscurité que ta lumière brille le plus fort. Que je ne fuis pas la nuit, que j'apprenne à y prier, que je me lève en esprit même si mes yeux sont lourds, que je te parle même si mon âme est fatiguée. Car aujourd'hui je sais, les plus grands miracles ne surgissent pas quand tout est en ordre. Ils naissent en plein chaos, quand on te cherche avec sincérité. Et ainsi, je me lève de cette prière avec paix, avec foi, avec la certitude que tu as déjà commencé à agir. Car tu es le Dieu qui répond aux cris cachés. Tu es le Dieu qui agit alors que tout semble silencieux. Tu es le Dieu qui transforme la nuit la plus sombre en naissance d'un jour nouveau, rempli de promesses. Que cette prière soit un baume pour les cœurs brisés, un feu vivant pour ceux qui s'éteignent et une étreinte du ciel pour chacun de ceux qui entendront ces paroles. Que là où il y a du découragement, elle apporte le renouveau. Là où il y a de la douleur, qu'elle apporte la guérison. Si elle t'a touché, écris ton prénom et celui de ta famille dans les commentaires. Partage cette prière, abonne-toi à notre chaîne. Dieu a parlé et il n'a pas fini de parler. Amen.